Pas lele, Uding. Wah, Uding kalah. Lumayan. Kita Uding. Esok-esokan kita tadi ya. Hah? Kita benar. Nah ini dia. Nah itu. Lele. Oh, lele. Lele. Ada lele. Kalau air dari junjung ke Lele. Kiri deh. Kiri. kiri. Kade disambung. Wis. Mancing, mancing, mancing. Sini, lumayan. Dek, oke cacing. Lepas deh. Deh. Nah, anak tawes. Ini lauknya? Oh, eta gede. Kali mau waduh, siragrag. Ini, wah. On ini, winter. Wah, anjir, gede. Wah, iya mah. Lumayan, salah ding itu. Wes. Wih. Menang naon dulu itu. Waduh, sajodo. Dapat. Wah, pikitingna ragrag. Wah, dapat bentir gede. Lumayan. Wah, ini lauknya aduh. Nah. Bentir. Anak iya. Balong dewek juga lebak. Naon? Bang aing. Beda ya. Nya. Lebak gitu nah. Ayo ulah ditanggungkeun kabeh nya. Aing kudu judul dua Ginahan teh nih. Ini, waduh. Wah, lain lele ieu. Bogo. Kita enggak lain. Wah, lumayan gede Ganti lapak.
Ini deh. Acan.